Assalamualaikum teman-teman. Perkenalkan, nama saya Anggun dari Samarinda. Sekarang aku akan membuat slime. Ini contohnya. Wow, dia enak kalau dianu, tapi bangunnya nggak enak ya. Tuh, enak ya kalau ditarik, tarik. Enak. Nah, kita langsung lihat aja yuk bahan-bahannya. Bahan-bahannya adalah slime activator. Aku dikasih warna ya, jadi dia warnanya pink kayak begini tuh. Pewarnanya kalian bisa pakai spidol ya. Kalau aku pakai ini spidol ya, tapi kalian bisa pakai pewarna makanan kok. Nah, dan ada water. Water itu artinya air. Ada clear glue. Kalian bisa pakai merek apa aja. Sekarang pakai merek Original. Ini dilepas dulu deh. Dan ada glitternya 2. Nah, ini aku buka dulu yang habis aku bikin ya. Ini ada kotorannya. Aku pakai wadahnya yang anu gitu. Nah, ini susah betul. Nah, ada wadah, sendok dan wadah. Ini kita anu dulu. Let's get start. Nah, kita masukkan lem clear glue-nya. Gak usah banyak-banyak ya, nanti gagal dan tidak jadi. Mohon maaf kalau jelek ya, soalnya ini baru pertama kali bikin slime. Yang ada di video YouTube itu temanku ya, dia sudah belajar slime, itu aku yang shooting. Nah, kita masukkan water secukupnya saja, jangan terlalu banyak. Nah, sudah sedikit aja ya, nanti dia nggak jadi. Wow, dia kasih merata, soalnya kalau nggak merata nggak jadi. Nah, terus masukkan glitternya. Kita nggak usah pakai pewarna ya, karena sudah ada glitter. Ini dikasih. Kita masukkan aja, jangan terlalu banyak ya guys. Nah, kita aduk. Enggak, dia merata. Terus masukkan pewarna. Aduk. Masukkan activator. Nah, kita masukkan ya activator. Wah, indah sekali. Jadi sedikit. Nih ya, dia jadinya sedikit dan tidak. Maaf ya, itu suara ibuku. Kalau kalian terdengar suara ibuku, berarti suara ibuku ya. Nih, dia mulai menjadi slime. Ini masih cair, terus ditambahkan lagi. Aduk. Wow, dia menjadi slime. Wow, slime. Nih, dia jadi. La. Nih, jadi. Wow, ini nggak bisa dilepas dari wadah, soalnya dia lengket betul. Nih, lengket. Oh, susah betul nih. Ya sudah guys, nanti temu di surprise aku lagi ya. Dadah.